Eesti naise podcast Iga naine on lugu ja täna olen stuudiosse kutsunud ühe naerusuise valgalanna. Lisaks sellele, et ta on valgalanna, on ta näitleja. Meil on väga palju ühiseid hobisid. Me oleme koos lavalaudu jaganud esmakordselt aastal 2010. Ma ei teagi nüüd, kas seda seilavat kruiisilaeva saab nüüd nimetada väga suureks lavaks, aga siiski seda see oli. Pea peal seisudest kuni kontsakingadel aeroobikani välja. Anne Veesaar on naine, kes teab, kuidas ennast inimeste südamesse näidelda ja mängida. Väga paljud lapsed ilmselt, kui teda kusagil poes näevad, ikkagi ütlevad tema kohta Mare. Ka minul endal oli alguses väga keeruline eristada, kes siis on Anne, kes siis on Mare. Sellest rollist ta ilmselt üle ega ümber kunagi ei saa. Aga kui ma käisin teda mõned aastat tagasi vaatamas etenduses, mida te Helgi Salloga mängisite Hüüru mõisas. Hea töö tema. Jaa, võt seal ma nägin hoopis teissugust Annet, keda ma polnudki näinud. Sa oled õppinud tegelikult lavakunsti koolis, sa oled väga tugev draamanäitleja, sa oled olnud teatrijuht, sa oled olnud produtsent, täna sa oled üldse leelomeister, paned seto kiilt nii, et maa must. Anne Veesaar on naine, kes teeb, kes jõuab, ta on haritud, ta on jätkuvalt ilus, aeg on kuskile seisma jäänud, igatahes näkku talle seda kirjutatud ei ole, vanusest me ei hakka rääkima ka, ma tean, et tema sünnipäeval on samal päeval, kui on Ameerika Ühendriikidel, 4. juuli. Aitäh, et sa tulid meie podcasti. Aitäh kutsumast, Ketti, aga ma ei oleks tulnud, kui sina ei oleks mind kutsunud. Aga see on väga, väga mõnus teadmine nii mulle kui ka kuulajatele, sest see ei ole ainult sina, kes seda ütleb mulle, et kuuleb, ma muidu ei tuleks, et kui sa poleks kutsunud. Aga miks sa siis tulid? No sellepärast, et meil on sinuga nii palju ühiseid mälestusi ja ma olen sulle tegelikult eluaeg tänu võlgu ühe sinu käitumisest just seal samas. No mitte see käitumine ei olnud laeval. Laeval me lihtsalt tegime pulli, tegime showd, tegime akrobaatikat. Aga see oli, sa mäletasid aastanumbrit 2010, jah? See oli tegelikult väga nagu selline üsna keeruline aeg mu elus. Ja ma olin lahku läinud, ma olin teatrist kinga saanud, no tegelikult mitte kinga, ma ise kirjutsin lahkumisavalduse, muusikali teater oli lõppenud sellepärast, et oli majanduskriis ja tehti erateatritele ebavõrdne käibemaks võrreldes riigiteatrit. No sõnaga, kõik oli nii halvasti, kui veel üldse olla saab. Ma olin võlgu maksuametile, ma olin võlgu pangale, ime, et mind üldse kinni ei pannud, ma ei tea. Ühesõnaga, ma selleks, et ikkagi inimene peab ju elama, sööma, maksma ära oma maksud ja ainuke võimalus oli mul minna tööle laevale, kus me siis sinuga koos showt tegime, mis oli tegelikult väga super kogemus. Ja siis me saime oma esimese palga ja me jõudsime Stockholmi ja me läksime, no mis poed seal olid, kui mis meil olid seal H&M, mida meil veel ei olnud ja mingid Pikpokk oli ja Gina Tricot ja mingid sellised poed. Läksime sinna poodidesse ja mina teadsin, et ma olen palga saanud ja kõik kostsin mingist Pikpokkist igasuguseid nörtse kokku ja läksin siis maksma oma pangakaardiga ja selgus, et minu pangakaardil ei olnud raha, sest see palk, mis laekus, selle oli maksuamet ära võtnud, tal oli täielik õigus, ma olin nii võlgu neile. Ja sina kohe tulid, oi ei, mina maksan sinu eest ära üldse muretse ja maksid enda pangakaardiga minu need märtsud kinni, sa ei mäleta või? Sa ei mäleta. Tõesti ei mäleta, sest et sellised asjad ilmselt tulevad nagu nii loomulikult või spontaanselt, see kuidagi tundus nii norma. Ma tõesti ei mäletanud seda. Ja mina mäletan seda elu lõpuni ja siis, vaat kui hea, et me praegu räägime sellest on ju. Ja siis sa maksid, noh mina maksin sulle muidugi ära siis ühel päeval siis enam maksuamet ei võtnud mult raha ära, kui ma olin nagu ühele poole nendega saan. Ma olin FIE siis ja siis noh tuli maksta ju tulumaksu ja sotsmaksu ja kõike ja noh kui mul ei olnud ju raha, millest ma pidin maksma siis. Ja saime kõik lätti, nii et tegelikult selline olukord, noh
tänu sellele, et sina lahendasid selle ja selle minu piinliku momenti seal poes, et see kõik jäi mulle meelde igavasti. Aga mida ma tahan öelda, et kui on nagu nii raske seis elus, siis tegelikult inimene hakkab tegutsema, hakkab mõtlema nagu välja, et mis, noh, ma pean ju sellest olukorrast välja tulema, et ma ei saa ju jääda niimoodi sügama ennast ja mõtlema, nagu Lüllemäe raamatukogu juhataja ikka ütleb, et ega perse sügemisega ei saa midagi. Et, ja siis sündisid lavastused Gertrud Stein saat ja Karmas Luiska ja hea töö tema, no sest et tuli midagi ette võtta oma elu ja tööga ja oma nende maksuameti kohustustega. Ma ei teadnud, et sa sellisel ajal olid sellises kohas, ma ta toona ei olnud sotsmeedia veel nii levinud, Facebook ei olnud, et täna mul nii, ei olnudki vist Facebooki. Et kui mingi asi juhtub, sellest kohe tehakse artikkel ja kohe hakkab beebisse oma elu elama. Et esiteks ma ei teadnud, teiseks praegu ma tõepoolest saan aru, mina olin jah 20 aastana, ma olin just ülikooli lõpetanud, ei teadnud, mida eluga teha, tundus väga, väga hea viis siis Mikk Purre, kes tegi siis Showstoppersi, kellega te olite varasemalt siis linnahallis igasuguseid erinevaid suuri muusikali ja produktsioone teinud. Mis teie kõige viimane see produktsioon oli? Kas oli see, nüüd ma ütlen, nii, oota nii, nüüd. Ütle. oota! Mina mäletan. Nii on meil moes. Ja see oli teil kõige viimane. Ja kas sellega siis oligi tekkiski, et mingisugune piletitulu ei tulnud nii piisav või kas sellest jäi siis selline... No mitte ainult, seal oli mitu asja juba, noh juba eelmised produktsioonid olid olnud liiga suured, meil oli liiga palju kohustusi võetud, oli majanduslangus ju hakkas 2008 ja just see käibemaksu määra muutmine, erateatrite jaoks riigiteatril jäi samaks, me olime täiesti ebavõrdses olukorras. No ühesõnaga, seal oli 1000 asja koos, aga ma ei annaks seda aega tagasi, et see on kui raske mul oli ja kuidas ma ikka selle üle elasin ja see oli super aeg tagantjärele. Ma ei saanud ühestki su emotsioonist toona aru, kui keeruline sul võib päriselt olla. No jah, aga mida ma kurdan? Vaata, sa ei ole haliseja, ei, sa ei ole vinguja ja sa oled pigem selline, et tavai, paneme edasi. Et mis on lahendused? No okei, oli, mis oli, ma vaatan sellele otsa ja ka see, et sa julged tunnistada, jah, selline asi juhtus ja probleem oli. Ja kas sa ise tundsid ka, et võibolla teised näitlejad või varasemalt sa olid ikkagi teatrijuht ja produtsent ja ikkagi pika kogemusega seriaali näitleja, et nüüd ma hakkan tegema ühte show agentuuri, tollel ajal oli ka tegelikult turg oli üsna juba paigas, et need olid väga kindlad agentuurid, kes üldse said Tallinkile ja Viking Lineile müüa oma neid showsid, et siis tegelikult Mikk Purrega, mida te tegema hakkasite, see oli paras rebimine. Me käisimegi ju seal ette esinemas, meid kontrolliti üle, me seal linnahalli nendes vanades ruumides tegime proove, sina veel jälgisid, andsid meile sellist lavastuslikku nõu, kuidas rolli sisse minna, et meie kõige esimene show oli muusikali show, aga juba teine, mida me koos sinuga tegime, oli 80-ndate show. Jah. Ja siis Anne oli selline väga mõnus, selline Jane Fonda. Natukene selline Jane Fonda ja sa näed võrratu välja ja siis nagu selline liim meie erinevate nende muusikaliste etteastete vahepeal ja publik väga armastasi. No kuule, hallo, Anne Veesar on kruisil. No hallo, see on väga lahe, oota. Ja see prooviaeg oli lihtsalt nii lõbus. Neid laule oli meil Kaili Minost kuni Madonna ja siis meil oli veel see Lambada ja noh, kõik numbrid olid meil sees. Ja oli selline juhus, et sinna pidi tegema enne etteasteid. Oli vaja siis üks lisa improvisatsiooniline etteaste teha. Kuidas see nii läks, et meie kaks hakkasime seda tegema? Kuidas see tuo sündis? See tuo tänu sinule minule andis nii-öelda siis Showstoppersi isa Mikk Purre andis selle ülesande, et kuidagi sa pead täitma seda aega publikul ja ma mõtlesin, et
et Jane Fonda, et ta oli ju tegelikult tohutu ju aeroobika või on vist siia maani minu meelest aeroobika selline memm. Et memm ta ei ole, ta on kuninganna daam ja leedi kõik, mis iganes. Ja et noh, siis järelikult see peab olema mingisugune aeroobika nipp ja ma tõmbasin endale trikoo selga. Kujutad ette, ma olin juba siis 2010, ainult 13 aastat tagasi. Ma olin üle 50 ju. Ja ma tõmbasin endale trikoo selga ja mõtlesin, et mida ma oskasin teha pea peal seista. Oligi kutsures. Nii oligi. Ma mäletan, me seal prooviruumis, kas me olime vaffis või kus me tegime proovi? Veel arvi, et mida teha? Ma oskan pea peal seista. Kas sa mäletad? Tavai, seisa pea peal. Ja see oli kõik, mida ma oskasin. Aga tegelikult me tegime ikkagi sünkroonis ja minu meelest ma harjutasin ükskord vist üksi või mõtlesin, et pea peal sa ütlesin, et tavai, ma tulen ka, ma ütlesin, super. Ja mõtlesin, et issan, kui loll talle ju ei antud seda kohustust, aga ta on nõus minuga tulema sinna lolli mängima. No mis saab veel paremat olla? Sest et see tundus nagu nii tobe, et vaese, keda peab üksi täitma. No kuidas sa täidad seda? See oli veel sellises naljakas kellaajas ka, kus inimesed polnud veel sinna showbaari jõudnud. Nad ei olnud rinki veel väga võtnud. Ja teine kord see tõepoolest oligi kolm inimest ja meil oli jube lõbus ja nii me panime õhtust õhtusse suve. 33 õhtust. Ma kirjutasin selle pärast üles, et mitu õhtut, 33 õhtut järjest ilma ühegi puhkepäevata. Aga kas sa tead, Anne, seda, et minul oli esimene nii-öelda kogemus ajakirjanikuga oli just nimelt tänu sinule, sest et meile tuli ajakirjanik Verni Leivak, tuli sinust ühte väljandesse, kas ta tegi Postimees Arterisse, tegi sinust loo. Ja mul on see isegi alles. Mu vanaema lõikas selle välja ja pani mulle mappi kladede vahele. Ja siis, noh, mind muidugi seal selles mõttes on näha kuskil hästi taganurgas mingi gruppi pildi peal, aga ma mäletan, et see oli minu esimene kogemus sellega, et et ajakirjanik tunneb persooni vastu huvi ja siis see oli minu jaoks nii põnev, et mida sa siis temaga räägid ja kus te siis käite. Ja, ta tuli laeva siis või? Ta tuli laeva, jaa. Sa saatsid, Verni Leivak käis seal, ta oli meiega seal backstage'is kaasas ja ma arvan, et Verni ise ka, ma ei ole kindel, kas ta mäletab seda. Mina küll ei mäleta. Aga võt näed, mina mäletan seda lugu, et ja seda sinu tohutud positiivsust, et meist said tegelikult aastateks väga head sõbrad. Ma pean siin siiani enda väga heaks sõbraks. No sama siin. Lihtsalt mina ise olen vahepeal ära lennanud. Lihtsalt meil on nii palju tegemist olnud täpselt. Kummalgi, et ei ole... Saan aeroobikat teha. Kus juures pea peal seisuma just õppisin ise ka selgeks. No võt. Jaa. Meil juhtus igasuguseid äpardusi seal laeva peal ja igasuguseid pättusi. Sellest kõigest me ei hakka täna siin rääkima, sest et oli asju, mida ei tohiks võibolla teha ja mida kõrvad ei kannata kuulda. Aga sul on hästi pikk seriaali näitlemise kogemus. Nii pikka kogemust üldse ühes rollis on ainult nendel inimestel, kes teevadki Õnne 13 seriaalis kaasa. Väga paljud nimi osa tegelastest on ka meie seast juba lahkunud. Ja kas sa mäletad kõige esimest episoodi salvestamist, mis sinul Marena oli? Ja seda ma mäletan igavesti. See oli ühes korteris, aga seda majagi enam pole. Kus me filmisime esimese... See oli 93. aastal, eks ju? Ja. Sügisel. Ja see oli niimoodi, et mul oli sitsikittel, mis mulle anti selga kostüümiks. Tehnika oli kõik ürgaegned, tohutud, suured kaamerad ja relsid ja mis sinna maha veeti. Ja kaadrid olid pikad, mitte nagu praegu. Praegu on kaader niimoodi, et üldplan, suurplan, suurplan ja siis lõigatakse kokku. Aga siis olid pikad kaadrid ja kõik. Ja mina mõtlesin niimoodi, ma ei tea, kus mul oli tulnud see, et see televärk on niisugune natuke põlastav suhtumine oli ka minusse, minu kolleegidel, et sa lähed mingisse seebiseriaali. Et võibolla sa ikkagi ei läheks. Või noh, see oli nagu kusegi nagu... No siin te kvalifitseeritud
professionaalse näitlejana, kui sa mängisid seriaalis. Või kuidagi oli selline suhtumine. Aga ega neid seriaale tollal ju kaevutee oli olnud, olid Salmonid ja meie. Ja minu siis suhtumine tekis ka nii, et okei, et no olgu, et ega ma ei hakka nüüd seda teksti siin küll pähe õppima või no, et, no lähme sinna kohale ja vaatame, mis saab. Ja siis see häbi, mis mul oli Helgi Sallo ees, et appi, tal oli kõik peas, tal oli kõik selge, kus, mis, et mina umbes hakkasin veerima ja lappama seal oma paberites ja stsenaariumis, et mis siin juhtuma hakkab. Pärast seda esimest häbi, no nüüd on ajad muutunud ja mul on tekinud selline lühimälu ja ma õpin juba kiiresti ja kõik, no et mul ei olegi vaja nüüd midagi kodus tuupida. Aga see esimene piinlikkuse tunne ja see, et kui tõsiselt seda asja ikkagi tehakse ja et need, kes väljaspoolt arvavad, et see on mingisugune tühine asi, need käigu kõik põrgu. nagu, võt, seda tunnet ma mäletan, aga seda piinlikust, et kuidas ma tulin täiesti ette valmistamata, tulin võttele, et seda, see ei ole mul meelest Oot, aga mis sa tegid siis? No midagi, no midagi kiiresti siis paanikas, no, no ikka, ma olen ikka noor ka 30 aastat tagasi, kõik jäi kiiresti meelde ja kõik, noh, püüdsin koha peal siis nagu regissööri märkusi kuulda ja aga noh, ja kogu see võtte tempo oli ka ikkagi tunduvalt aeglasem, noh, kui praegu on kõik nagu noh, tohutult kiirem, et sa pead hästi kiiresti reageerima, kiiresti muutma, kiiresti meelde jätma, kõik, siis oli natuke aeglasem ja ma kuidagi jõudsin seal koha peal ikkagi ära õppida, ära vaadata ja puterdada seal ikkagi oma esimese seeria. Millal sul see hetk tuli, kus sa said aru, et sa oled nüüd kuulus? Et ikkagi televisioon oli alles siis sündimas, me olime nii värskelt ikkagi Eesti vabariigiks saanud, me kõik kujundasime seda ja inimesed usaldasid väga seda, mis tuli telekast, eriti see, mida lasti Eesti televisiooni kanali pealt, et millal oli see, et kus sa hakkasid käima tänava peal ringi ja inimestel oli see vau moment? No see tegelikult natuke varem oli juba enne õnnet. Kuna ma olin teinud ühe telelavastuse, kui ma olin veel Rakvere teatris, ma olin ikkagi 10 aastat pea kokku seal ja ma olin teinud ühe telelavastuse, kus ma mängisin koos Raivo Trassiga, see oli veel Gunnar Kilgase lavastus ja selle nimi on Minu visiitkaart. Ja alles hiljuti üks panga töötas Swedbankis küsis, et ta pidi tollal ikka väga noor olema, küsis minu käest, mis selle lavastuse nimi oli, kus ma teid esimest korda nägin. Mul on see siia maani meeles. Ei tea, kas see on RR-i arhiivis, ma tahaks seda uuesti vaadata. No see oli üks melodraama lihtsalt. Aga melodraama ju meeldib inimestele ja see osutus väga, see oli ühekordne. Minu mõelest üks kord näidati võibolla mingit kordust ka seda telelavastust. Siis ma olin teinud veel laste lavastuses Londiste ja siis ma olin teinud veel Emily Sõberlind oli üks last. Nii et ma olin tegelikult nii-öelda, mu nägu oli virvendanud seal ekraanil. Aga ma ei oskagi nagu seda vahet teha, et võt, sel kuupäeval ja see kell nüüd hakkasid inimesed kuidagi minu nägu seostama kellegagi või millegagi. Et ma isegi praegu noh, ma olen sellega harjunud ja igat moodi käitumist on inimeste puhul ja mis sa silmas pead igat moodi käitumist? No on, noh, need on väga tore, kui inimene ütleb tere ja siis, oi, vabandust, oi, issand, ei tunne ju mind, ma ütlen, tunnen küll, ma näen teid laupäeva õhtuti, kui te istute diivani peal ja vaite tõrge. Väga ilus vastus, jaa. Või siis on, noh, mingid nagu sellised, noh, ma mõtlen, et kuidas näiteks mingid sõna otseses mõttes parmud, kes on kuskil poe ümbruses, kus nad teavad mind? Kas neil on telekas kodus siis või?
Võibolla enne seda, kui nad ei olnud parmud selle 30 aasta jooksul, võibolla nad on jõudnud mõne episoodi vaadata, kus see ilus Anne mängib Mare. Ja nad ikka nad veel mäletavad mind, mis on eriti tore. Ja siis nad tulevad niimoodi, kuule, neiu, Mare, kuule, Anne. Nii et, noh, on igasugust. Kas see on sinu jaoks tähtis? Ei, tähtis see kindlasti ei ole. Ei, ma pigem katsun kuidagi nagu madalat pro. No see ei ole tähtis, aga ta ei ole ka ebameeldiv, aga see ei ole see, et nii, mina tulin tundke mind nüüd ära ja tehke nüüd ma ei tea midagi. ei ole tähtis, see on, no see käib sellega kaasas, no mis ma teha saan. See lihtsalt, no kui ma ikkagi 30 aastat laupäeva õhtuti virvendan inimeste kodus, no mis ma teen siis? Mis ma teen? See on tegelikult väga suur roll, sinu eluroll. Sa ise võibolla ei saa aru, need võtted on sul väga lühikesed, aga ja. Sa oled ennast naelutanud iga Eesti inimese südamesse ja silmisse. Nii nagu on Marko Reikop, kes on meil kõige suurema otseetri kogemusega saatejuht ja isegi inimesed, kes ütleb, ma üldse telekat ei vaata, kõik teavad, kes on Marko Reikop ja täpselt ja. Sama on sinuga, et kõik teavad, kes on Anne Veesar, et kes on Mare Morna linnast. No ma ei tea, ma ei tea sellist. Aga Anne, sa oled oma selliselt igapäevaselt olemuselt hästi Mare moodi, aga sina Annena sa saad alati hakkama ja ma näen, et sinus alati tekib mingisugune selline uus hingamine, et vahepeal sul oli ka, sa läksid õppisid meil Tallinna ülikoolis, täiendasid enda teadmisi, kas sa oled nüüd hakkanud õpetajaks? Ma olin siis Kullos õpetaja ja ma olin 32. Keskkoolis, aga Kullo suunas mind õppima, kuna tuli igasuguseid lapsi sinna, kellega tuli toime tulla ja tänapäeva noh, üks lapsed on kogu aeg olnud sellised, aga ei ole teatud neid diagnoose ja pole teatud neid põhjuseid ja asju. Et ma lihtsalt rohkem oskaksin nende lastega ümber käia, aga ma enam ei ole seal õpetaja. Lihtsalt ma arvasin, et mõned nooremad võiksid ka nüüd mida, olla. mida need lapsed selle aja jooksul sulle kõige rohkem õpetasid? Oi, nad olid nii huvitava mõtlemisega. No väiksemad lapsed olid, nad olid lihtsalt mürakarud ja toredad ja ma sain väga palju teada, mida nad, noh, mis neile huvi pakub, et milliseid multikaid nad vaatavad, mida nad loevad, et noh, see põlvkond, et see oli nagu väga tore. Aga näiteks vanema põlvkond, noh, mis vanema, need olid põhikooli lõpp ja siis gümnaasiumi algus ja niimoodi. Selles vanuses noored, see oli, noh, kuna see oli nii tükka aga tagasi, siis ma näiteks mäletan, siis oli välja tulnud iPhone, ma ei tea, 5 vist oli kõige nagu võimsam, nii. Ja et veel tuleks mingi võimsam iPhone välja, noh, see oleks nagu olnud uskumatu asi, on ju. Ja ma mäletan, ma andsin lastele 3 sõna etüüdi. Ma ei mäleta, mis need teised, üks sõna oli prügikoll või noh, see, kes kaevab prügikastis on prügikoll, üks sõna oli iPhone 5 ja ma ei mäleta, mis see kolmas sõna oli. iPhone 7 tähendab, mida ei olnud veel olemas. No mida praegu on nagu, noh, kuidas see aeg on lennud, seda enam ei toodeta ja ammu ja sellele pole mingeid lisa, noh, ühesõnaga seega pole midagi teha. See ongi prügikasti kraam praegu. Mm-hmm. Aga siis oli nagu iPhone 7, et noh, see on nagu tohutu tuleviku mingisugune kosmos. Ja siis üks poiss, ta oli väga-väga huvitava mõtlemisega ja ta ilm läkski ekkasse ja no, ma hetkel ei tea, millega ta momentil tegeleb, aga hästi huvitava mõtlemisega. Ja siis tema mõtles välja sellise etüüdi, et iPhone 7 on niisugune app, mis juhatab nagu prügikolle erinevate prügikastide juurde. Geniaalne! ja, et noh, kus ta saab pudeleid ja kus ta saab toitu, mis on veel söömiskõlbik ja noh, sellise asja, sellise tüüdi ja siis mängis mulle seda prügikolle. See oli fantastiline. No siis oli näiteks meil see koolitulistamise teema oli ju siin just Eestis toimunud. Viljandis oli see minu mõelest, eks? Ja ma andsin neile jälle etüüdi,
kooli tulistamine, ka jälle kolme sõna tüüd, üks oli kooli tulistamine ja siis tegid nad mulle tüüdi Toots ja Kiir ja kõik need tegelased kevadest, sest et Toots ju tulistas ka selle Tamasseri rauaga, eks ole. Et see on nagu Eesti esimene kooli. Jälle ma mõtlen, geniaalne, kuidas nad mõtlevad, et ma ei oleks selle peale tulnud, et minna tagasi sinna Tootsi ja Kiire aega ja teha seda kooli. Et no võt sellised nagu väga, väga kihvtid olid need tunnid. Et nad on palju loomingulisemad ja teavad palju rohkem ja, meie nii-öelda ajaloost ja Eesti kirjanduses, kui me arvame, ja. Me alahindame neid. Jah, ei tohi alahinnata, need noored on ikka väga, väga nutikad. Sinu poeg on ka väga nutikas. Jah, poeg on nutikas, jah. Ja sul on ka lapselaps. Ja mul on Villem, 4-aastane Villem. Kas sa Villemi jaoks võtad ka selliste tüüdide tegemise aega või? Jah. Meil on Villemiga ikka kui vähegi saab, et meil on selline vanaema päev, kus ta jääb siis lasteajast koju 9 päevaks nädalas ja siis me mängime erinevaid mänge. Me oleme mitu korda nüüd järjest ja see mäng kestab tunde. On kiisu sünnipäev, on selline tüüd. 4. Villem ja vanaema on ja. Kiisu sünnipäev. Ja siis kas see jätkub siis igakord see eelmisest kohast, kus pooleli jäi või igakord on nagu täiesti ta, sünnipuu ta sünnipäev? Ta kordub nagu põhiosades kordub, aga seal on nagu täiendusi. Et tulevad kas erinevad külalised või erinevad kingid või... Ma kujutan seda nii elavalt ette ja jumala eest tehke enda lapselastele või lastele ka sellist päeva. Nagu... Vanaema päev. Ja ongi kiisu sünnipäev, siis saate mängida samasugust kiisu mängu. Kiisu sünnipäev. Väga lahe. Anne sai väsi. Kuidas see võimalik on, et sai väsi? Ei, no ma väsin ikka vahel. Ma ei... Näiteks laupäeval ma käisin sõbrannaga 13 kilometri pikkusel matkal. No vahepeal ma muidugi istusime ja jõime teed ja vaatasime loodust ja käisime meres ja aga lõpuks tuli see kokku ikkagi 13 kilometrit mööda kive, kände ja juurikaid. Ja eile näiteks ma olin nagu jumala laisk nagu... No, laisklesin ja lugesin raamatut. Aga sa oled väga sportlik ja sa näed hea välja. Aitäh. See ei tule lihtsalt niisama. Mis sa teed? Liigun. No ikka 10 000 sammu peab päevad ära tegema. Vähemalt. Näe, mul on isegi ju... Nii palju on praegu. Kell on 1:30 päeval meil, kui me salvestame. Praegu on vähe, sest 4700 sammu, see on natuke üle 3 kilomeetri. Aga sellepärast, et mul oli hommikul õnne võtte... Et ma ei ole veel jõudnud nii olla midagi. Ja 10 000 sammu on üle 8 kilomeetri, seda annab pantsida. Ei ole 7 midagi on. Sul on 7, mul on 8,2. No sul on pikem samm. Sul on pikemad jalad. Kus juures see nõis? Sul on pikemad jalad. Ja. Mul on 8,2. Sul on 7, no näed. 7,2. Ma pean hakkama putima. No vaata, kui lühike ma olen. Ma nii siban. Sa ei tahtnud väga rääkida. Mõtlesin, et mis mul ikka siin rääkida on. Ja, et ma olen oma tööst kõigest heietanud. Ma just antsin intervjuu sellel ajakirjale ja tollel ajakirjale. Aga ikkagi, kui me meedia pilti sirvime, siis sa ei ole kunagi ära kadunud ja see on oskus. Sa ei ole kadunud, sa ei ole kibestunud ja sa ei ole ka kuidagi nagu väsinud siin avalikuse eest figureerimisest. Miks ei meeldi näitlejatele või näiteks miks ei meeldi sulle väga anda intervjuusid? Tead, ei mulle meeldib tegelikult, kellele ei meeldi. No, see on ju tähetund või ja, see on ju nagu saad ise endast ja, rääkida. See on tore, aga ma pean ise kuidagi reguleerima seda, et ma ei muutuks tüütuks, noh, et ma ei oleks nagu kogu aeg ühe ja teise, ma ei tea, meedia kanali pildis või ääles või kaanel või, et... Ma lihtsalt ise reguleerin seda eriti viimasel ajal ja tegelikult, no miks antakse intervjuusid? Siin ei ole lihtsalt vaja üldse mingisugust teha salanägu, et oi ja nii ja na. Tegelikult antakse sellepärast, kui sa tahad midagi noh, müüa või reklaamida. No eriti vabakutselisena, nagu mina praegu olen. Riigiteatrine näitleja ei pea midagi. Teater teeb tema eest kõik reklaamid ära, aga praegu näiteks ma teen ühes eraprojektis kaasa, mis esietendub 3. juulil. Majakavahi tüdrukud on selle etenduse nimi.
või selle lavasse nimi, et noh, et siis näiteks seda müüa või noh, et anda teada inimestele, et ikkagi sellel intervjul ja küll mina räägin endast ära, aga ma pean midagi tagasi ka saama. Ja see niimoodi käibki, et ja ajakirjanik peab tajuma ka seda hetke, et millal on õige aeg siin kutsuda, et, yeah. aga teisalt on ka see, et peab säilima mingisugune eksklusiivsus. Just nimelt. Ju me ju ei taha ju ka seda inimest, kes on juba sama asja igas saates täpselt samal ajal paralleelselt yeah. rääkinud. Muidugi, see ei ole üldse huvitav ju. Miks? Ma saan aru, sina tahad müüa ja meie tahame sinust midagi kuulda. Kui palju on elitaarne või nagu etiketi kohane enda eraelust ja üldse oma päris mõtetest avalikusega jagada? No see on nii nii-öelda 50-60, et midagi sa pead jätma endale, aga midagi sa pead ikkagi rääkima ka päris asja. Sellepärast, et muidu jälle ei ole huvitav. Sellist käibe fraase ja selliseid käibe jutte ja sellist üleüldist mula on kogu meediaruum täis. Ja kui sa ei eristu oma päris mõtetega sellest, siis keegi sinust ka ei huvitu. No nüüd tasub noore kuulajana, tasub see nipp endale kõrva taha panna, et kogu aeg ei tasu toota, aga ometigi meil on praegu see infoühiskond nii-öelda meediaruum, mida me loome, kus hästi kiire, pigem hästi palju, ja. Hästi vähe, aga kogu aeg. Kuidas sa ennast hoiad selle sees? TikTok, Instagram, ei, Facebook. Ei, mul ei ole Instagram, Facebook no, mul on, mul mm-hmm. ei ole TikToki, mul ei ole Instagrami, aga mul on Facebook. No, no aga Anne, ütle mulle. Surin seal natuke. Ja. Jaa, aga kas, vaata, see on ka nagu see, et me peame ju hoidma, kust mina siis tean, millega Anne Veesar tegeleb, kust mina tean, et ma tahaksin temalt võibolla midagi juurde õppida, sul on midagi meile öelda, midagi anda, kui ma olen näiteks 15 või 20 aastane, näiteks kooliteatri näitleja, ma tahan saada ka näitlejaks, ma tahan saada seriaali näitlejaks, tahan ka teha gifti karjääri, ma ei leiagi ju sind ülesse. Facebookis leiad. Miks te ära kaote? Noorele ei ole Facebooki. Kas ma tean, sa oled niimoodi? Ei, aga kas sa oled niimoodi mõelnud kunagi? Ei ole, sellepärast, et kui mind on tahetud kas kuhugi kutsuma esinema või, või koolitama noori, näiteks isegi Valga selles muusikaliteatris ma olen käinud, kuidagi nad leiavad mu üles, kui tahavad. Kas siis helistada sulle? No helistavad, alustavad Facebookist, helistavad kuskilt nad on saanud mu meiliaadressi või noh, kuidas iganes, et tegelikult saadakse kätte, kui, on, kui tahetakse või kellegi, sul on vaja ainult viit või kuut inimest, kellele sa helistad, et saada minu telefoninumber. See on tehtud kindlaks. Nii, ja kes need 5-6 inimest on? Neid nimesid ja vaata, siis neid viite kuuta sa pead ise juba tundma, ja. Sest et neid see kuu. Sa tunned kedagi, kes tunneb, ja, kedagi. Kedagi, kes tunneb veel. Näiteks ma ju lõpetasin üleelmine suvi Tartu Ülikooli magistriõppe kultuurikorralduse ja läksin vanast peast ülikooli ja see oli väga äge maailm avardus. No võt, kuidas mitte, no kuidas käia eluga kaasas? Kuidas sa sellega hakkama said? Väga hästi. Ma ei tea olema TikTokis ja ma ei tea, kus Instagramis, et mu maailm oleks avar. Ma olen ülikooli ja mu maailmavardus. See tegid 5 aastat. Ei, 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 see oli 2 aastat, sest kuna... Aa, sul oli pakka olemas. Mul oli ja. Pakka, mul tegelikult minu haridus, on, mis mul enne oli, oli juba võrdsustatud magistriga, kuna ma lõpetsin lavaka 80. aastal ja siis läks nagu veel magistri, kuna meie õppeaeg oli 4 aastat, aga ta oli kuidagi nagu kokku surutud, nii et läks nagu 5 ette ja oli juba magister. Aga noh, läksin Tartu Ülikooli. Miks ma hakkasin seda rääkima? Ühes loengus rääkis mul meile õppejõud. Ma ei mäleta, mis firma see oli, kus oli see TransferWise, mis... Või, ühesõnaga, et kui palgati sinna töötajaid või taheti võtta töötajaid, tehti nagu selline casting ja anti ülesanne saada leida, mis iganes moodusel, Aston Kutcheri telefoninumber. Ja see oli võimalik. Need, kes sinna tööle said, need olid. Ja siis helistada talle ja noh, ühesõnaga. Nii et Eestis üles leida minu telefoninumber.
See on kõki mõki ju selle kõrval. Järelikult sa ei viid sind piisavalt ja järelikult polnud sind sul vaja Anne Veesart kätte saada. Ja. Ja need viis inimest on ja. Olemas. Viis, kuus, no ütleme kuus. Aga kuidas sa viitsisid sinna kooli minna? Ma isegi ei tea, kuidas ma tekkis äkki selline, noh, mis on alternatiiv? Istun kodus ja otsustan, nii, ma hakkan nüüd vanaks. See on ju alternatiiv. Või ma elan oma elu täisvereliselt, aga maailm ju muutub iga hetkega. Kui ma ei lähe sellega kaasa, kui ma ei saa midagi uut teada, kui see mulle huvi ei paku, kui ma pole uudisimulik, no siis istu kodus ja sügav tagumikkuna. Ja jää vanaks. Jah, ja hakka vanaks. Ma hakkan vanaks nüüd. Oled sa kasutanud ka kuidagi seda kultuurikorralduse magistrit nüüd? Jah, ikka. Noh, ikka igas... No mis ma oskasin juba ennegi kultuuri korraldada. Aga nüüd ma sain lihtsalt akadeemilised teadmised ja ka mingi kinnituse sellele, et mis me tegime muusikaliteatriga. Me tegelikult tegime õigesti, aga katse eksituse meetodil, kuna meil puudusid teadmised. Ja mis teine asi... Kui ma oleks varem teadnud midagi SWOT-analüüsist, siis me poleks ühtegi muusikali teinud. Nii et see on jällegi hea, et sa ei teadu, mis asi on SWOT, sest et muidu ei oleks seda tohutult kifti loomet sündinud. Jah, sest et SWOT-analüüsis ikka need ohud on ikka päris suured. Kes sind kõige rohkem igapäeva elus nii-öelda SWOT-ib ja sind jälgib? Ma ei tea, kus ma tean. Sinu lähedastest, kes sul hoiab silma peal niimoodi? No ega ma ei... Mida sa nüüd tahad mu isiklikus elus surkida või? Ei, nagu... kas sul on olemas mingi mentor või kas ta ajate? Ei, on sul... mingi mentor. No näed, mentorit ei ole. No tänapäeval on ju hästi populaarne. Mul on see coach või ma käin seal psühholoogi juures või siis mul on... Ongi, noh, inimesed võtavad endale koolitajad, jälgivad mingis... Jaa... Aga ühesõnaga, sul ei ole. Sa saad ise selle kõige kakka. ei ole. Lihtsalt praegu see on väga populaarne. Ma mõtlesin, et juusis käie on. Käie psühholoogi juures. Absoluutselt. Kui sa vaatad noori, ma just mõtlengi, et midagi on vaja sinult meil õppida. Et noored on mina kaasa arvatud kuidagi nii hukas, et kuidas me üldse hakkama ei saa. Me vist svotime ise ennast üle mulle tundu. Tead, teil on liiga hea elu võibolla. Sest et kõik need... Noh, mis räägitakse nendes lumeelbekese põlvkondadest ja kõik ei saa hakkama ja noored lõiguvad ennast ja siis neil on depressioon ja... No mida kuradit? Kus mul oli noorena aega mingit depressiooni põdeda? Ma käisin kerge juhti, kui ma käisin näiteringis. Koolis oli veel 1000 asja. Millal ma veel ennast lõikunud oleks? Polnud aega. Aeg tuleb täit. Ta põnevate asjadega, siis tulen just, mul ei ole raha psühholoogi juures käia, ma panen selle raha mujale. Ma ostan endale korraliku trimmeri või sae ja lähen Valgamaale ja ma ei hakka seda raha psühholoogile viima, ma ostan saele kütust. Ja sinu psühholoog ongi ju muru trimmerdamine. No kas see või võsa löömine või parmude pesmine või noh. Kuule, elu, oota, elu, elu. Näe, praegu läksid ka sinna jälle sellesse seto slängi ära. Kust see sul ikkagi on tulnud? Noh, ma saan aru, kõik juured on seal ja nii edasi ja nii edasi, aga sa oled tegelikult Valgamaalt pärit ja. Ju. Mida sa leelotad seal? Tegelikult minu ema oli ju täisvereline seto. Mina olen pool. No selles mõttes, et isa oli mulk. Ja vana ema siis, ei kõnelenud mul üldse kirjakeelt. Nii et mina pidin temaga rääkima seto keeles. Ja kui ma mõtlen praegu, et mu vana ema praktiliselt ei osanud lugeda ega kirjutada ja mu poeg on doktorikraadiga, et millise nagu arengu minu elu aja jooksul on nagu minu juuret teinud nii-öelda. Et kolm põlve edasi. Jah, jah. Eks ju? Neli, no ütleme neli no põlve. No ja neljas põlv, eks ole. Ja. Kolm põlve on vahel ja neljas põlv. No võt, ja siis, aga tead, kui sa oled noor inimene,
Muidugi vanemaga ma rääkisin selles keeles ja ilmselt ka kirjakeeles ja kui ta aru ei saanud, siis seto keeles. Ja ma mäletan ka seda, kuidas häbeneti tollal olla seto. Mina küll ei häbenenud juba lavakas, oli ju Kukumägi minu kursavend ja me ikka kasutasime mingeid väljendeid ja sõnu, aga kui sa saad vanemaks, võt siis hakkab see nagu rohkem huvit, ma oleks võinud juba ammul eelotada või mida iganes, aga kõike muud oli nii palju ja kõike muud, millega tegelda, millest huvituda, et kui jõuab kätte mingi, ma isegi ei oska öelda, mis iga see on, et sa hakkad nagu tahtma nagu seda kinnitust, et kus ma siis püsin, mille najal ma siis püsti seisan ja see oli see seto pärimus ja leelo ja juhtus niimoodi, et ma lihtsalt saatsin nagu universumile teata, et nii, nüüd mul on aeg minna kuhugi seto leelo koori. Ma ei teadnud, kuhu pöörduda või kellele helistada või Aston Kutcherile või kellele, et ma tahan nüüd leelo koori minna. Ja siis... Et Aston Kutcherile oli lihtsam helistada kui leelo koori minna. Ja kui leida üks leelo koor Tallinnas, kuik ma teadsin, et neid siin on. Ja siis kõndisin Rukal Moore kaubanduskeskuses ja tuli minu juurde üks naine ja ütles, et tere, me ei oleme tegelikult kaugelt sugulased. No ma mõtlesin, okei, ja ikka oleme sugulased, muidugi. Ja ta ütles, et meie vanaemad olid õed, aga noh, vanasti olid ju suured pered setodel ja neid õdesid olid palju ja kõik ei jäänud ju läbi käima ja minu vana vanemad kolisid setomaalt, mis nende külad on praegu Vene poole peal. Kolisid Valgamaale, et noh, maad saada ja ehitada oma talu ja nii. Ja siis ütleb see naine mulle, see Helgi on tema nimi, et kuule, aga tule meile leelo koori. See oli esmas päev, kui ma teda kohtasin. Ma mõtlesin, no ta või, millal teil on leelo koor? Kolmapäeval kell 5. Ja ma olin kohal kolmapäeval kell 5 ja olen jäänud 10 aastat käima sinna kolmapäeval kell 5. Ja sind näeb vähemalt korra aastas kindlasti. Seto kuningriigi päevadel. Sa teed erinevaid asju seal. Seto folgil. Seto folgil ma ei ole midagi teinud. Ma olen lihtsalt olnud... kohal käinud. Kohal käinud, jah. Et sind näeb seal väga ilusas pidurüüs, rahvarõivas, õbe. Ja mitu kilo on sul? Ma arvan, et 2 või 1,5. Vähe on. Mul on ka vähe. Mul on 1,1. No, võt, vähe. Meil on veel vähe, aga ega see mammona, mis sinna vaja kaela endale osta, kui suguvosas pole kaasa antud. No pole kaasa antud. Ja siis seda annab osta, ütleme nii. Peab kõvasti tööd tegema. Peab tööd tegema ja siis natuke saad jälle ühe asja midagi osta. Anne, kui ma siia lõpetuseks küsin sult ühe kõige olulisema asja, mida sa meie kuulajale tahad öelda. Ma olen siit juba mitu nippi välja rookinud ja sellist head mõtet, mis sa oled annud, kas või see depressiooni teema ja kuidas tegus olla ja kuidas nooruslik püsida. Aga mis on see üks kõige tähtsam asi, mis hoiab? Armastus. Elu vastu, maailma vastu, oma lähedaste vastu, ise enda vastu, eelkõige. Aitäh sulle saatesse tulemast. Võta ajaks. Ja tehke ikka inimestele. Big Bokis, Gina Tricos, ükskõikus, ostke neile ilusaid asju.